Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom. Kurian itu hatta naeng kukota ma minggota di Manogoton tapara di marohatta martangi yang mahita di bagasan rohatta be. Amen. Maret de mahita sian buku de nomor 3 ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natumo palangit dohot tanon. Amin. Lehon ma tu Jahoba hamuliaon ni goarna, marsoba mahamu tu Jahoba, mamakke pahean namar haduhuan. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomohon roham marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim turohanami, asa hutadahami ho jala asa hutangihon hami, suara ni anakmu, jala asa hujalo hami ton di parbadia marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tatangihon mapatik ni debata di minggu patuluhon dung Epipanias sadarion, ima sian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakku pau bainonmu debatam. Dia do lapatan ni ondo. Ikon umbir rohatta jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana adong. Ima sahatna rap mangidogogo mahita lau mangulahon patik naik. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patik ni. Amin. Tatopotima dosata tujuluni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus, hodo debata pargogo na sohatu dosan, sitopa na sana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akana hula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu, ima marhite-hite sian tubu-tubu ni roha nami naroai, nang sian pakatayon nami nasoture, rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo honauhum hami alani dosa nami, alain natar sol-sol bagi do hami nuaing alani, asi maroham di hami ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna jala suruh matondi parbadia tu rohanami be asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran dohot abadiaon gabe sahat hami tu hangoluan na sora suda na pinar bagam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigema hata baga-baga taringot tuhasesan. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibaen tuhita hombar tuak kadosata, jala dang dibaloson tuhita hombar tuak kahajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba diakana makabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di kinjang. Amin. Hatani debata turpuk di hari Minggon Sian Markus tada ayat 40 sahat rodi 45 tajahama margati soring. Jadi Roma sada halak nahuliton tujuluna di elek-elek jala di soba maibana huhut mandok molo naulo ho tarpamalum hodo au. Jadi asi marohana disurduk pema tanganna dijaba mamibana los didok ma naolo doau ias maho. Jadi pitor lokang ma politisi anibana gabe ias maiba dagingna. Dungi gogo maibana dipopai jalamani gor di palaho ma. Ninna mamandok ibana jagaho sotung di pabuah ho itu manangise. Alai lau maho patuduhon madirim tumalim dungi pelehom ma napinatikon ni si Musa ala nong malupo baen panidangyon tunasida. Alai dung lau ibana dibuka ma para rauhasta di pasar mahatai pola sotar bain ibana bebongot tuhutai di napatar. Jadi di luar di nganan nasumoding nama ibana. Laustro do halak sian desa tuhalui manopot ibana. Imasahatna martua do akana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Go
taha tidakon ma hapor seaot tai, songon na hina tidakon ni dongata sa hapor seaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangi dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanu turudung di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolus sogot dagi ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 21 Januari 2024. Paojakon dohot paborhaton pandita. Khobar tu surat keputusan Eporus HKBP, taringot mutasi pandita fungsional HKBP, Ima, Sada, Pandita Herlina Irianti Siregar, STH, Pandita fungsional HKBP Rawamangun, dipindahon gabe pandita fungsional di HKBP Resort Pasar Minggu. 2. Pandita Jojor Pardede, MTH, Pandita fungsional HKBP Resort Kebayoran Lama, gabe pandita fungsional di HKBP Rawamangun. Alanii di hari Minggu 20 Januari 2024 pukul 10 WIB patu paotama acara paborhaton dohot paojakon pandita fungsional di HKBP Rawamangun. Di sude parmingguon patu paotado papungu pelean marhite kantong ungu nanaing pashatota tu pandita Herlina Irianti Siregar ima di siala pakobasion nasida nasalilingon di Huriata HKBP Rawamangun, manang boy ditransfer tu Bank Mandiri nomor rekening sada 5500 sada 00 sia sada 5 walu-walu. Manang Bank BCA nomor rekening sada 65 sada pitu 04 pitu 6 sada atas nama Pandita Herlina I Siregar. Sipul parmingguon di patupado acara ramah tamah di Gedung Timoteus. Si Palas Roha, pinabotohon tusude parhalado marang situa, Dewan Seksi Pemusik Song Leader, Multimedia, Guru Kor, dohot na asing naso mabuat si Palas Roha Natal dope, asa dibuat ma di bendahara ni Huriata, sahatu tanggal 31 Januari 2024 molo dang dibuat dope asaboy di paulak tuhuria. Penerimaan staf bendahara dohot tenaga kebersihan. Garejata membutuhkan sahalak staf keuangan dohot 2 halak tenaga kebersihan. Hatot tuan boima dijaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Ruas Nataba, Tajalo do gabe ruas Nataba ima, sada keluarga Salman R. Habisaran Siahan, Norita Maria Borusianturi, Rosian HKBP Resort Martoba Pematang Siantar, alamat Jalan Dukuh Atas nomor 24,
Rawa Badak Selatan, Jakarta Utara. Wik Kelapa Gading, Jongjong Mahamu. 2. Keluarga Herjon Pakpahan, Helmi Aprilia Boru Hutahayan, bersama dohot dua orang anak Rosian HKBP Resort Silaban Humbang Hasundutan, alamat Gang Moncokerto 2 nomor 10-A, Utan Kayu, Jakarta Timur, Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Tuhatama nama masu-masu nasida, gabe ruas nadenggan di tonga-tongata, tarlumobi di joloni tuhata. Tikting nanaing marbagas. Tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu parbogason mah, Johannes Simatupang, ruas ni Huria HKBP Rawamangun, Wik Duren Sawit, anak ni Amata Ronald Pahala Simatupang, tubuh ni Inata Elizabeth Boru Pasaribu, dohot Orwana Mirani Elizabeth Boru Siahan, ruas ni HKBP Kernolong Jakarta, boru ni Amata Joni Tumpal Siahan, tubuh ni Inata Lydia Boru Sitepu. Pamasu-masuon hari Sabtu 27 Januari 2024 pukul siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Namoding. Nadiari Selasa 16 Januari 2024 nunga jumolo moding sahalak ina Rugun Boru Lumban Tobing umur 81 tahun tinading ni Amata Huta Barat Nahinan, alamat Jalan Selat Berhala, Detolu nomor 8 Duren Sawit, Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. Tuudean hari Kamis 10 Januari 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Nah di hari Kamis 10 Desember 2024 nunga jumolo monding sahalak ina Yanti Marupa Irmawati Boru Pardede, umur 55 tahun, tinading ni Amata Rional Sibarani Nahinan, alamat Jalan Haji Tensada, nomor 36 RT 12 RW Sada, Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun, Tegalan. Tuudean hari Sabtu 20 Januari 2024 di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur. Tuhatama nama Leon Gogo, dohot pangapulion di keluarga Namarsi Taononi. Pilihan dohot akka udut-udut di boa-boa, tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama akka barita masa dohot ulaon akka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata Minggu Sadarion Mauliate. Haki
Tapasonang marohata martangi yang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate doho pikiran mo na be. Di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amen. Di hamuaman namin na nami ng dihita saluhut na horas madihita. Hatan di bata na mamakulingi hita di bagasan mingguta sa darion dung tabongoti tahun 2024 di minggu patuluhon ima marhite hatan di bata natar surat di pesalmen bidu ono 22 mamuka maisian ayat onom rodi ayat 10 tolu. Pesalmen bidu ono 22 ayat onom ro di ayat 10 tolu di hamuama nami nanami hanggi boto nami tapai tiup ma di bagasa rohat tabe songonom mahatan ni debata natar surat disi holat tu debata maho marhuraja ale todiki Aisian ibana ro sihirimoku. Holan ibana do partano bato aku, dohot hatu auku, hapo rusakku, dang tagamon humor di tahu. Guru di debatado hatu auku, dohot hamuliauku, partano batoan ni hagogo oku, marhapo santu debatado ahu. Saya marhapo satu ibana matoktong nang hamu ale dongan jolma. Useok kamu marohamu na tujuluna. Debatado hapo sata. Hosasabing do ianggo jolma manusia. Gabus do anak nibawa nang nasangap. Mukal tugijang dibaga sa tibangan. Sian hosado na sida luhutna. Unang mapangasahon hamu pangarupahon. Jala unang hagijakok kamu na nidubo. Unang mangapian rohamuna di gada-gada ni sinamot. Sahalido makuling debata. 2 hari doi hubege. Sa guru di debatado hagogoon. Jala gok di hodo ale Tuhan asini roha. Ay di balosokodo tuganup jolma hobartu pabahenan na. Ima sahat na. Di hamuaman nami na nami molo disukut tuhitan waing. Ahado amang inang arsa ni roham. Ahado arsa ni rohata. Ra marasing-asing ate. Sian sabula siya munon asing. Siya tonga-tongaon asing. Siya napirangon asing. Ahado namabahin do ni roham. Hape nunga ditari parhot Tuhan. Tahun na ibaru. Buido hita. Rotu gereja marlas ni roha. Memuji Tuhan. Alay do pikiran. Buido hita marbona tahun. Buido hita marpesta. Alay dangotik. Dang gudang nabui mangatusi rohatta otik do nama boto arsa ni roha. Daktar bahe jolma di bagasan ngoluna pasidikon arsa ni roha. Manusia tidak akan mampu menghilangkan dalam hidupnya pergumulan, persoalan hidup, kekhawatiran. Saya dong dui. Nagabe arsakna. Raja David pesongoni.
di pesal menon. Idaw ta siya dana ibana boha. Arong tantangan na marmahan ibana. Arong gopul, arong babiyat, na law mamolga biru-biruna. Taburo pe molo biru-biru. Mangonggop ibana, mengintai dia sebagai penjaga, sebagai gembala. Ada persoalan dia. On sia luar, sia biru-birui, saya ulama biru-birui, manibil, ikoluluan na. Selesai marmahan, selesai persoalan, tidak. Ditodo dibatai ibana gabe raja. Nako ibana, selesai persoalan, tidak. Ilele si Saul. Dia tidak tenang. Untuk selesai persoalan do si Saul, hot ibana di harajaun, selesai persoalan, tidak. Marua lama tua maibana Roma yanakonna siap salon laho meng kudeta, laho mengambil alih harajauni. Ngaboy bayak konot tamanginang mulu dijabu tuhamu amanami nanami natumua mangulu dope hamu ro yanakon madok. Pak, rumah ini sama aku ya. Pak, tanah ini sama aku ya. Pak, mobil ini sama aku ya. Aledang adong nama dok. Pak, mak, utangmu dia udah. Adong nasongoni. Anggo jabui hatop. Mobili hatop. Pangisi manang ina hor-korung mian nono mak dia udah indang muse. Adong matok korung-korung nana sama bengkol na belga. Ating-ating mio mak songon na baga dia uman nonna. Ay somati do piau ngaitor. Ale jarang naman dok. Saya dia utangmu mama. Dia umay. Tekanan yang dihadapi Raja Daud melalui Absalom yang mencoba mengkudeta membuat Raja Daud merenung. Inilah buah perenungannya. Odo parbue perenungan nisian Raja Daud uju masa arsa niroha di bagasan nguluna. Nama jauhi tatong songoni. Rikodo di bagasan nguluta di bona ni tahunon AHP namasa di bagasan nguluta rikod sada perenungan na arga natnaing tapar buehon asa imar guguhita ahado idauta napar jolo AHP namasa arsa niroha di bagasan ngulum toktong ma jonok kotu debata. Apapun yang menjadi tantangan kita, kekhawatiran kita, penyakit, usia yang makin bertambah, persoalan dengan anak, persoalan dengan pekerjaan, tetaplah dekat kepada Tuhan. Uludo masa si songoni amanginang. Lam tabba si pikiran lam tabba arsa ni jolma lam madau si debata. Kenapa? Tuhan percuma doa martangyak tuho. Ai lam dua li Tuhan. Tikiso martangyak ngau tak songonon. Dung martangyak ngau gak bisa ngono. Ada muncul dalam pikiran manusia begitu.
Tuhan di bagasan nguluku sayulu do di liluo portibio nao galido dagiku ay memang galido anggo dagingi alay girgir do anggo to di banyak hal di dalam kehidupan kita membuat kita menjadi menjauh kepada Tuhan. Tapi Raja Daud, apapun tantangan dia, bahkan nyawanya sudah terancam oleh anaknya sekalipun, didok di bata. Holatu de batama homar huraja aleto diku. Aisian ibana rosi hirimoku. Olan ibana do partano batuaku. Hatuaoku. Haporusakku. Dang tagamon umordit au. Amang inang. Majau hita. Apa persoalan yang ngulum? Jangan itu membuat kita membangun jurang. Pemisah jarak dengan Tuhan. Tapi justru itu membawa kita semakin dekat kepada Tuhan. Raja Daud juga demikian. Masa bodoh anak saya mau membunuh saya. Masa bodoh harta kekayaan saya mau diambil anak saya. Masa bodoh Saul mengintip saya untuk dibunuh. Ala otik do halak nabu isongoni. Otik do halak nabu isongoni. Najojot masaha. Damboy mudum. Sehari-hari isoro. Yes rohani yanakon alani adok persoalani artanakin. Ias rohani anakku mengalian minum bapak na umakna mengalian si panganon. Hati-hati sotong dirasum. Gabi melubuk-lubuk tarutok. Habis melubuk-lubuk tarutok mirdong mak. Otik do halak nama dok saguru tu de batama ngoluku. Isod do amanginang. Bagaimana kita meletakkan itu semua? Datang kepada Tuhan, serahkan hidupmu kepada Tuhan, bersandar kepada Tuhan. Napa duahon didok hobar tuhatani debata naga bete madi bagasan mingguta. Debatado haposata, Allah tempat perlindungan kita. Bohado napaduahon tu debatado hita marhaposan. Banyak orang datang kepada Tuhan, percaya kepada Tuhan. Tetapi sedikit orang yang keluar dari percaya kepada Tuhan itu mengatakan, Tuhan berkuasa atas hidupku. Moloido tapeop, Tuhan berkuasa atas hidup kita. Mulak kita siya gerejaon, ganup pita dapotan haguguon. Ganup pita dapotan pangapulion. Ganup pita dapotan penyegaran. Karena banyak orang pandai menyerahkan kepada Tuhan, maloi bana pasato tu debata paru kilona. Gajang tangyang na, alay siya na gajak tangyang nai, sada kalimat pe siya tangyang nai, dang dihaposi ibana. Dang dipercayai ibana. Dang ditiup ibana gomos tangyang nai. Mari, kita tidak hanya dekat kepada Tuhan, tetapi kita mengandalkan Tuhan dalam hidup kita. Kita mengakui kuasa Tuhan bekerja.
Kita memiliki Allah yang tidak pernah tidur. Mamulus tahun 2024 tahun nama nginang. Dakta boto dope. Aha, nama sa dinamika. Apalagi lo pemilu ngamulai muse pabrik-pabrik, ada 3 pabrik daerah Kerawangan tutup, pindah, mabahen ganggu roha di ekonomi, keamanan dohot lan nasing. Anggo sotu debata dohot mangasahon debata hita, tu dia mahita. Unang tarajumi, boi hasianganon gabe tameng, gabe tano batoan, parlinggoman, solusi di bagasan ngulutta. Tidak. Yang di dunia ini memiliki batasnya. Tak terbaik kita ini. Alai pangasahum madebata. Haporseai, haposi, haguguun ni debata. Porsia maho di bagasan ngolum. Dakkeanok si jaga ni akana porsia. Dakkea tarpurum debata tai. Allah kita tidak Allah yang hanya ungkang kaki melihat orang percaya menderita, tidak. Seperti gembala, dia menuntun orang percaya itu kepada kebenaran. Hapus ibadah. Ketika kita mengandalkan Tuhan, ingatlah amang inang. Molo tapangasau debata haposata. Dak tarurak nasa. Nah, marhaposat tu debata. Dan tarila, Allah tidak akan membiarkan orang-orang percayanya di dalam situasi hidup yang dipermalukan. Daktar baik jolma, laho di bagasan nguluna, hola namang orong-orong. Kenapa Absalom mengadakan kudeta? Narodo tu pikirannya. Mana mungkin saya diangkat jadi raja. Mana mungkin orang tua saya ini. Mana mungkin kesempatan ada bagi saya. Nasay sunguni do pikiran na. Dibatasi ibana huaso dohot karya ni debata di bagasan nguluna. Dangotik jol mana sunguni. Say logika do dipakai, pikiran na do dipakai, utok-utok na do dipakai. Gak mungkin lah bisa terjadi. Padahal Allah sudah mengatakan, dari batu saja Allah bisa membuat manusia itu lahir. Siap batu ipe buido itu pajol, jol mai. Dari sini kita lihat, ketika kita datang, ketika kita percaya kepada Tuhan, ketika kita menyerahkan hidup kita kepada Tuhan, andalkan Dia. Napatuluhon amang inang di bagasan nguluta urang masay na didiritai tapangasahon alay marhapor seaun marhapo sammaho tu hatai Tuhata ni debata. Kita lihat
di dalam ayat 10, 11 dan 12. Bagaimana Daud mengatakan dan mengingatkan hidup ini singkat. Jepek do bilangan ni hari-hari ni ngolu jolma. Jepek do perjalanan ni lakkan ni ngolutta. Atau unang pangasahon, unang tu portibion, unang pangiburuon, unang hagijangon ni roha na adong didirib. Alay tu debatama ho. Hata ni debatama nagabi haguguon. Hata ni debatama nagabi sulu-sulu di ngolub. Firman yang menjadi kekuatan dan terang dalam hidup kita. Daktar baik kita mamulus pasiding aka arsak. Daktar baik kita pasiding aka dok-dok ni pikiran. Alai adong do sulu-sulu di leo debata tu ita. Imahatanai. Supaya hidup kita kembali di dalam firman Tuhan. Merindukan firman Tuhan, melihat kehadiran Allah melalui firman-Nya. Naparpudi di dok. Unang balosson. Unang balosson. Najat. Ay diboto debatado. Ahna ditabur di jolma. Ido gotilonna. Tang nasotar bahen si David manaluhon siap salon. Ibana sada raja namar huaso. Sedia mai. Lahu manaluhon siap salon. Selain modernai ay baru bayenon na pamatehum moderna. Selain modernai di daibana marhite hapor siauna debatado nama malossoni. Dalam hidup kita sering kali ini terjadi. Kalau enggak kita lihat dia sampai jatuh, kadang kita enggak puas. Kalau enggak kita lihat dia sampai terluka, kadang kita enggak puas. Kalau enggak kita lihat dia sampai menangis, sampai berdarah, kita enggak puas. Yang muncul apa? Kebencian. Yang muncul apa? Balas dendam. Amanginang, ketika seseorang memelihara kebencian dan dendam, ingatlah, dada halak nata suguhoni namangai perjulu, alai dirimdo namangai. Ketika kita memelihara kebencian, amarah, jangan kita kira bahwa orang itu akan terluka, bahwa dia akan tersakiti. Tidak. Yang pertama terluka adalah dirimu. Karena itu bagaimana kita di dalam awal tahun ini? Songon parsalpuni tahunon, salpu mai. Boado di bagasa rohata, unang balosson. Unang balosson. Dalam mana kita hatamido tangyangmi. Hatamido tangyangmi. Meluruar siapa mangat tabura, berarti burama tangyakta. Ina jahat kok semere bumaho ina. Ina jahat kok itu mobil maho ina. Hatami dutang yang mimanati tadi bagasan hatata dung medebu dung ditobo mobil
apalagi mararupun yanakon, hati-hati. Ingatlah, kalaupun kita membalaskan itu hanya sesaat bagi kita rasa senang, nyaman. Tapi rasa luka itu akan ada selama-lamanya dalam diri kita. Atau di bagasa situasion di hamu amanami nanami, buhado bahenot tasongon Raja Davito. Di bagasan nguluta, tu debatama hita makirim. Tu debatama hita mangido parlingguman. Tu debatama hita mapurus. Karena tidak ada kenyamanan dalam dunia ini. Hari-hari dalam kehidupan kita selalu diperhadapkan dengan persoalan. Tapi ketika kita menyerahkan, datang dekat kepada Tuhan. Tidak hanya dekat kepada Tuhan, tapi andalkan Tuhan dalam hidupmu. Tidak hanya mengandalkan Tuhan dalam hidupmu, perbaiki hidupmu. Jangan dikuasai dengan dendam. Jangan dikuasai dengan kebencian. Maka Allah akan menunjukkan jalan-jalan yang terbaik. Asa marulu-pulu pita, tada nama kiri pita tu debata. Di bagasan bonani tahun 2024 ton. Mare de majohita sian buke de nomor 769. Anggon ede piturasono pulusia ba rata-rata ngaluar kapudung ona teh. Da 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 dan dan da. Tu debata do pakirimoki ibanado haposaki totong do diramoti lakaki Bemaramana opia debataki do sumariona Mama borhati hita manginang, saya makirim mahita tu ibana, asa dapotan hagugo kita dina adong arsak pergumulan panahit nang dok-dok ni pikiran. Pergumulan, penyakit, persoalan tidak akan mampu kita lalui tanpa kasih Tuhan. Tuhan menyediakan penguatan kepada kita. Kepadanya lah kita percaya. Amin, kita berdoa. Jahuba namar bangsa di Banua Gijang debata nami na usobahami di bagasan Kristus Yesus. Debata na mga lehon ari-ari bilangan tahun bulan dihami nama nari parok kami itu tahun 2024 tahun di jauh kami di manuguton marite parsauran nami di tonga-tonga ni huriam nang marhite live streaming asa marhapo sa tuho kami di sado panggulmito ni ngulu nami nasipata soluk arsak nasipata soluk dok-dok ni roha
gudurun rohanami mamulus taunun sialakan namasa alai marhite pesal menon songon si David tangganggu rohana tanggabi pangabati jonok tuho ro tuho imangulu nami Tuhan ya marhapo satu ho hami mangido pangurupio siakko horo na pasidik ko saluhut na horo na mga leon gugo di hami ito guho hami asamar hapo satu ho unang portibyon upang asaw kami unang parsatok kinon molotong masa pejut ni roha tak kami mabalasoni ay mangulu doho manatap doho tuho mau pasat kami pasu-pasu ruas ni huriam siadak dana na met remaja na poso keluarga muda nang akan atu lansia do na babalu do somarama somarina ramoti masaluhut na Tuhan saya parbisugi saya lehon hapistaran saya lehon ulaun parkarejon na dinggan saya lehon rokap di nasida asagadalas ni rohanami pasu-pasu ulaun nami siapa hari homa Tuhan na mga lehon ulaun na dinggan marulupuluk mahami ramoti akan nama tua nalansia pargogoy toktong marpakirimo depakko nang nadibagasan habalu odo somarama somarina dongani Tuhan ho manaman arihon nasida molo dibagasan habut ni roha ruas ni huriam siala hamatian persirangan perdagingon ima di keluarga besar manurung borusitorus sian wik rawa bangun Tegalan keluarga Huta Barat boru Lumban Tobing sian wik rawa Duren Sawit keluarga Sibarani boru Pardede sian wik rawa mangun Tegalan debata pardenggan basa apu lima nasida patugu pakirimonna patugu nang roha nasida diari sugut sai marsipaida doaka na porsiai molo dihamonakon pakirimonna dia karuas ni huriam na dibagas sa parsahiton daw ni matuhan ape ho matangamu na badiay mga lehon na isaron di dia penasida dibagas manang di rumah sakit pe ho matuhan na mga lehon hamamalum tardumumo bitu beni marpaung hao pangaribuan Ferry Gustav Taruli Panggabean Florida Boru Silalahi Bramos Tambunan Naomi Octaviani Boru Marbun Raja Adventus Silitonga Nyonya Silalahi Boru Sirait Robert Simanjuntak Robert Lumban Tobing Naima Boru Sinaga Nyonya Sigalingging Boru Siahan Nyonya Siahan Boru Panggabean Rumintang Boru Tasoid Rustioria Boru Sitanggang Saud Pardede Nyonya Kasimanjuntak Boru Siagian Barita Hutasoid Nyonya Sintua L.A. Simbolon Boru Panjaitan Nyonya Tambunan Boru Tagaol KM Sihombing Nyonya Silalahi Boru Samosir Patun Huta Barat Mutiara Boru Manulang Nyonya Huta Barat Boru Raja Guguk Robert Silalahi Sintua SP Hutasoid Nyonya Simamora Boru Dolok Saribu
Las Maria Buru Panjaitan, TP Simanjuntak, Santa Manurung, Esterlina Buru Simanjuntak, Nyonya Baster Manurung Buru Aruan, Sintua Daulat Sitompul, Debata Pardenggan Basa Tuho Mau Pasatami, Akana Hina Hulongan ni Rohanami, Lehon Maha Mamalum, Lehon Hagogoon, Pasu-pasu manasaubat na nipangan do nipake nasida, asay gabi parhitian ay saron di nasida, pargugoy ganop keluarga na pature-turehon. Pasu-pasu nang hamisaluhut ruas ni Huriam, nang doho parhalado ni Huriam, na marhobas di Huriam akabipira wa mangun. Ihot di bagasa sada holong ni Rohana, di bagasa todimto di Barbadia. Asa patawommu marhobas marhalado di tonga-tonga ni Huriam. Nang hubuak kami saluhut parsobaw pamujion. Pasikop may Tuhan, urasi parbadiay, asa tahu gabi hasang apon di kuarmu. Nang negara nami pe Tuhan, lehon madame, padau haguturon, padau hasugon ni Roha, tarlumobi di lam jonok pemilu, say lehon madame di negara nami. Tuho mau pasat kami salut na Tuhan, mangasahon Kristus Yesus martangnya kami. Amin. Marede mahita huhut papung pilihan. Manda pata
Ale mahita jong jong salu. Basa mapiliata tuado pandebata tapauduk maruhata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banagijang hodo haroroan ni salhut silen lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilhom mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilianon, pati bulhon na rajaunmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok muliate tu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banagijang, say pinarbadi ama guard, say ro maharajaw mo, say saut malomo ni roham di banatongon songon na di banagijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panisanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangak. Mahamu di bagasan dame dohot las ni roha jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana mida. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur homa damena tu todim am.
Di hamu amanami nanami nama dohoti parmingguan di gereja nang marite live streaming. Ami sadok parhobas padita situa pemain musik song leader dohok multimedia. Pasahat tuhita sude selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita. Sonang di lambung Yesus, sonang naruh tusi, unang bengoma biar lau mandapotoni, tonton di johon Yesus, sai Roma hotua. So